a sosang vivo i i kan than rero zo vekin hmun tampi a tlangpar khal ah ngah kan ngah thei dinhmun kan thlen tikah nili sungah nili sung kha cu Kawlram sung i tuini tiang dothlennak hmanh ah hin hi tluk in a tam pei maw tiin khi kan ruahmi Ṭaing sit ṭhan ah chuk pawl an ting ni i a ra zammi hnak hmanh in a tam i vanzam kha a tlangpi thu in kan hnen a ra ṭheumi khi Magway Litat ihsin siseh, Shanti lam te cu ihsin Mandalay, Tada-U ti vek pawl khan si. Culen tu tu nai tla kha cu Elo Litat sakhan khimi nipi ro ihsin rori khal khatin an ra i vanzam hi kan par ah hin an pau an pau pang pei maw ti hmanh phan um tluk in a zam i a cawl lo ui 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 ti rori in si ko. Sorry cu ra la la i si cuti rori nasa takin ra kan vanzam pawl hi cu cuti karlak a si ti kha ol cu ol lo zet i culen ṭumkhat tla cu vanzam kan par ah in pali rori a zam ta um i cuti rori khin a si i mizan tini tla kha nikhat chung i bom in thlakmi hi Waiṭhual thawn an thlakmi bongti a drop bom an thlakmi pawl telin khimi Mi-35 kan timi attack helicopter tel loin voi 150 leng in thlak si. Cuti rori khi si an nasa lawlaw. Sinain Pathian hin in hum. Hi hi mi tiah tetti ka khan duhmi cu mipi thla a cam ngaingai tu pawl i nan camnak hi a lak hrimhrim lo. Pathian in in ngaisak si timi kha hi tawk hmun khal ah tetti khan ka duh i in camsak ringring hram u. Ti mangbang za si kan umnak a kiangkap ti vek thlalang pawl thla cu kuai phah rero ko. Hmailam in thlakmi i hngormi khan culen kan kiangkap tete in thlakmi hngormi in cutiang rori khan a si i malte ral hmai rori um lo tu ti dung deuh i um tu hrang hmanh ah cutluk in kan hrang ah khi a ring a cawl lo rori si ko ti dup dawn. Waiṭhual tla cu mizan zing in thlak tla cu pum pakua voikhat rori thlakmi ti vek tla kha a si tikah harsa zet ko. Asinain Pathian hi in humhimnak hi a mak i mitute tla tawk kan palik hotu tla i run sim vekin tu tla a nung i kan kaimi pawl an run thlahmi pawl ah an um rero ko. I culen kan kham theimi tla an um i khimi reinforcement ralkap thazaang an betmi ti vek tla kha um i tha thlah lo cun kan dinhmun kel ti cumi kha cu kan kai thei rero hrih ko i asinain anmah lam khan ralpi a thok i mipi kan au rero lanmia alung nipi ro to ti vek pongsan hi kan zate nipi ro lam kan pan ding ti kan au vek rori in vanzam hmuahhmuah Falam to ti vek li chau mia alung Falam to kha a si thlang kan dung ni tla cu an mang bang khimi li chau in zoh sak tu pawl kha a hi ti rori cu nan siat the lo maw ti rori kha si i kan khua le ram in a zirmi cu thukhat siseh tlangpar a si ruang kan himmi kha cu thukhat siseh la kan ih cun kan vanṭhatnak tla kan ti ngam lo law law kan vanṭhatnak si lo i Pathian in humhimnak rori si ti cu ruangah thlacam kha dai thlang lo rori in in camsak uhla Pathian i in kaihhruai dan kan lam a ṭang dan hi cu a mak rori ko i nasa tein kan pah tlang ding i ngah ta kan ngah rori ding timi ruahsannak kan nei. Kan ralkap pawl tla hin mipi in hiti hin duhdawt tuk hin kan ralkap pawl khal in kan miphun pi i luatnak zalennak hi kanmah par ah um timi rori in chih chih nun nun ah kan chih len khi Kawl Kawl ṭawng kan hmang si len chih len cu aa zan i si ko i nun nun len tu ye kang si ko timi lungput thawn hmai ah chih ṭih lo rori in an feh i an nor i i a hmai bik tawngtu pawl tla hi cu a tam sawn cu himi Chin Naung sung i kan mah deuh pawl kha kan si cu len mahamik pawl thawn kha tiin ṭuan tlang i fehmi kha kan si tikah lo theih lo i siat awk mi hriam tuarmi thi lomi tla cu kan um phah phah rero ko nain inn nuai tluk in a nipi raw rori si tiang i vanzam ra i in ṭhuat rero ruat in kan him dan hi Pathian in nehter in duh rori a si timi hi kanmah tla in kan tha tlung zet i hriamtuar kan um caan ah kan ralkap hotu deuh hmai nor i an feh i an nunnak a liam caan ti vek khal ah a caan caan len cu khimi kan tha a va dong zik caan tla cu um ko. Asinain ziangtik hmanh ah kan beidong hrimhrim lo i pakhat nunnak kan liam a si kha len cumi hrangah ka ṭuan ding timi lungput thawn kan ralkap pawl khal in ṭihnak lam, thadawngnak lam, thasiatnak lam, beidongnak lam si loin ralṭhatnak sawntu ah lo theih loin kan ngah ṭul, kan ngah lo si len tui nunnak a liam zomi kan rualpi pawl, kan thisen innpi pawl hrangah a cang thei lo timi lungput thawn ralṭha sinsin in vanzam i a thlakmi bom pawl a sur i a sur rero lai hmanh ah cutin ralṭha zetin kan pah vivo i kan ngah vivo mi tla kha an um i asinain media cun ziang mi tiang kan ngah, ziang point pawl kan ngah ti vek le kan position kha cu rel ding kha a remcang hrih lo rua in theithiam ko ula ti a caan a kim tikah cun kan lo than tengteng ko ding a hlawhtlinnak kan ngah tik khalah a zaten khi cu media cutin khatin timi mipi hnenah kan ṭuan san khal mipi hrangah si vekin mipi hnenah kan thanot tengteng ding timi te kha sisehla i culen tui ral do awknak ah sum le pai zong in siseh, nasa tein kawhhran biaknak zong in, cun khuatlang zong in, innsang in, bulpak in a thawhtu pawl hmuahhmuah par ah kan lungawi ngaingai. I mitute ṭanpa Laimi coka pawl tla cu nasa tein kan mawṭaw ti vek pawl tla kha CNDF mawṭaw pawl kha khati an run thawhmi tampi um i nan an rawl suanmi nan leisakmi kha tawkah ralkap hrangah a takin rah kan rak seng ve. Thank sorry. Si ṭanpa coka i in bawmhnak pawl tla kha nasa tein a takin kan hmang rero i cun kan mawṭaw tla khi a kiangkap i kan retmi tu tla cu minung si loin mawṭaw tla cu dai an ngah ṭhe deuh thaw i cumi kha a si tikah tu khal transport ah kha amalte a um sunsun kan dir kan dir kan dir rero i tu khal midang ta kha ti tuah rero kha kan si i mipi hnen ihsin kan ngahmi pawl hi hitawk hmun ah fiang zeiti ka run rel bet duhmi cu fangkhat hmanh a lak in a vaivuanmi um lo. Cerek hrangah maw, kan meithal pawl hrangah maw a si lo len an ei in hrang, transport hrang, cuisin sin le puan, ni le puan hrukmi pawl hrangah ziangtin kim ah felfai tein cazin sayin sit auditor pawl tla ṭha tein kan nei ṭheh. A hmannak lam khal ah ti ṭhel in nan zoh duh si len khatawk i US lam ṭuanvo neitu CCRC lam khal in khami audit mi tla khan nei ṭheh ko i zoh theih ringring kha bulpak in public i post kha cu a remcang lo ruangah nan sut hlam thei ringring si timi kha kan sumpai hmannak felfai tein theihpi awk ṭheh ca thawn tuah dilnak siannak cun suahnak ti kha khatin ca thawn felfai tein kan tuah ṭheh i cutin vaivuan mi khal fangkhat hmanh um lo rori in kan hmang a si, kan theihpi aw ṭheh a si. Minung pakhat pahnih in duhduh in hmanmi si loin committee in khati rel khawmi suahmi si timi te kha cerek lei thu ah hriamhrei lei thu ah kan hman dan ah cumi kha si ko sehla i cu ruangah tu khal hi kan zumhnak in kan rei mipi zum to tlak kan hreh duh a do thlang he thu lo cun ziangahtile mipi i in pekmi hi a nasa zet i kan ṭan khawmnak kan thei harsa cingin tulai sum le pai harsa dinhmun cun kum tam a liam vivo ni le thla liam vivo tikah kan thazaang kan neihmi culen ramsung i sungkhat nei lo len zohhmanh kan um lo. Cumi kuat ṭul thawn, raltlan bom ṭul thawn, cumi dinhmun karlak i kan miphun ralkap pawl hrang i kan mipi, kan miphunpi, kan rampi zalennak luatnak kan ngah theinak ding hrang i sumpai an an thawhmi kan lo hmaisong zet, kan ralkap pawl khalin hmaisong zet asinain kan ti awk ringring mi cu a ṭul dan in himi hi cu ram kan dinmi, miphun kan dinmi si i a ṭul dan in ziang khal si len hmaisong zet cing khal in lo theih lo dinhmun kan si ruangah kan zuam cio vivo ding i ṭihnak khi hmaisong awknak ti vek tla kha a tampi um hman sehla cumi karlak i sual rero lo theih lo kha kan si ve ruangah in theithiam hram ding khal in mipi hnen khal ah kan run lo dil duh. Cun a beidong lam ah tla cu kan beidong hrimhrim lo. Nasa tein tui kan do mi hi a kan neh hlan lo kan do ding ti i kan rak au rero mi kha takin tu hi kan thleng rero mi si tikah beidong lam kan tum lo. Nehnak mipi hnen i miphunpi hrang i run thlen suak ding rori kha kan ralkap hotu pawl i si thawk in kan ralkap zapi tumtahmi le tuah rero mi si ruangah mipi kha hrangah theitawp ṭan kan la tlang sinsin cio pei u. Sumpai i ṭang tun kan ṭang ding, thlacamnak i ṭang tun kan ṭang ding, a hmun i ṭuan tun kan ṭuan ding. Cutin zapi lungrual ten kan ṭuan tlang ahcun Pathian in in tiamkam mi ram hi a promise land a si ve thotho i Falam hi in promise land hi kan ngah tengteng ko ding timi ruahsannak tumpi thawn hmai kan nor vivo ding si. Ti cu ruangah kan tha sual awk khalah pakhat le pakhat buan awk ti vek khalah a huat bikmi cu thathla a si. I tha kan thlah cun kan tluk cih kha si. Tha thlah lo rori in a net tiang zo si hak sawn ka tum maw ruh saruh ti bangin i ruh takin kan tumtahmi hi kan fehpi rero ding. I cu ruangah kan um sung cu mipi khalin tu vek.